pehē ia, koeʻuhi ko ʻene ongoʻi ʻa e ʻOtua. He kapau kuo mou fai angahala, pea tuki ai kimoutolu ʻo mou ʻūkuma pē, ko e hā ha ongoongo ʻe maʻu? Ka ʻo kapau te mou fai lelei kae ngaohikovia ʻo mou ʻūkuma pē, seuke, ko e meʻa ko ia ʻoku fakafetaʻi ia mei he ʻOtua. ʻIo, ko e meʻa naʻe ui kimoutolu ki ai, he naʻe kātaki mamahi ʻa Kalaisi foki, koeʻuhi ko kimoutolu. ʻO ne tuku ha faʻifaʻitakiʻanga ʻiate kimoutolu, ke mou muimui ofi ʻo toki faitāpuekina mo ia. ʻA ia naʻe ʻikai te ne momoʻi fai ha angahala, pe ne ʻilo ha kākā ʻi hono fofonga. ʻA ia, ʻi hono lea kovia, naʻe ʻikai te ne tali ʻaki ha lea kovi. ʻI hono ngaohikoviʻi, naʻe ʻikai te ne fakamana. Ka ne tuku kiate ia ʻoku fakamaau totonu. ʻOku akoʻi kitautolu, ʻoku fakamaau totonu ʻa ia naʻa ne fua ngaahi angahala ʻatautolu ʻe ia ʻi hono sino, ʻi he ʻakau koeʻuhi, ʻi heʻetau mate ki heʻetau ngaahi angahala, ke tau moʻui ki he māʻoniʻoni, ʻa ia ko hono kafo ne mei ai homou faitoʻo. He naʻa mou nofo hē, hangē ko e fanga sipi. Ka ko eni kuo mou foki ki he tauhi mo leʻohi ʻo homau laumālie. ʻĒmeni. Sētane. Ko e fakatātā ia ki homou loto. Ko e lanu fika tolu, ko e lanu kulakula, ko e lanu ia ʻo e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e vai fakamaʻa, ko e vai ke fufulu ʻetau ʻuli ke maʻa, pea fakamolemole ʻetau ʻai angahala. Ko e fakatātā ia kia Sīsū Kalaisi ʻi he lolotonga pē ʻi he ʻai angahala, fakafetaʻi. Ko e lanu fika fā, ko e lanu pulū, ko e lanu ʻo e ʻofa. Ko e lanu fika nima, ko e lanu ʻo e moʻui. Ko e lanu maka. Ko e fakaʻilonga ʻo e tupu, pea ko e fēfē mo e longomoʻui, ʻoku fakatātā ki he ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate kimautolu. Mau ongoʻi ʻi loto ʻemau moʻui, ʻemau fēfē mo e longomoʻui. ʻO tupu mei he kelesi ki he kelesi. Ko e lanu fika ono, ko e lanu koula, ko e lanu ia ʻo hēvani. Ko hono hala ʻoku koula ʻatā. Kapau te ta hū ki hēvani, te ta taka he koula ʻatā. ʻIo, ko e lanu eni ʻoku foaki ai ʻa e vale, ko e maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Sea mo e fononga ko Lope, ko Nataʻana eni, ʻomai Tesalonika ko e sipi. ʻOku tō ʻe he leʻo matapā ki ha tokotaha pē, pea ʻoku tokanga ʻe he fanga sipi ki hono leʻo. Pea ʻoku ne ui ʻene fanga sipi ʻaʻana ʻi honau hingoa takitaha, ʻo ne taki kinautolu ki he tuaʻā. Pea ka ʻosi ʻene tuku ki tuaʻā ʻa e meʻa ʻaʻana kotoa pē, ʻoku ʻalu muʻamuʻa ia ʻiate kinautolu. Pea ʻoku muimui ʻa e fanga sipi ʻiate ia, koeʻuhi ʻoku nau ʻilo hono leʻo. Ka ʻikai ʻaupito te nau muimui ki ha kehe, ka te nau hola meiate ia, koeʻuhi ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e leʻo ʻo e kehe. Ko e fakatātā ko eni naʻe fai ʻe Sīsū kiate kinautolu. Ka naʻe ʻikai ʻilo ʻe he faʻahinga ko ia pe ko e hā ʻene lea ʻoku fai mai. Ko ia naʻe toe polopola ʻa Sīsū, Ko au ē, ko au ē, kuo u tala atu, ko au ko e matapā ʻo e fanga sipi. Ko kinautolu kotoa pē ne haʻu muʻomuʻa ʻiate au, ko e kau kaihaʻa kinautolu mo e fakamālohi. Ka naʻe ʻikai tokanga kiate kinautolu ki he fanga sipi. Ko au ē ko e matapā, ka e hū ha taha ʻiate au, ʻe fakamoʻui ia. Pe te ne hū atu, pe te ne hū mai, ʻo maʻu meʻakai. Tala ʻe hai, ʻoku haʻu ʻa e kaihaʻa ki ha meʻa, ka ke kaihaʻa pē, mo tāmateʻi, mo maumau. Ko au, kuo u haʻu, koeʻuhi ke nau maʻu moʻui, pea ke nau maʻu ʻa e lahi ʻaupito. ʻĒmeni. Teuteu tafoki. Teuteu ponau. ʻOku mau kole, mau hūfanga he fakatapu, kae ʻatā ʻema fai e lēsoni, ʻema lau e veesi, Folofola mo e himi ʻOtua. Saame 117. Fakafetaʻi kia Sihova ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa, fai fakamālō ʻi he ngaahi faʻunga. Saame 105, veesi 4. Telie pē ʻe lea tolongi te nau ʻaloʻofa. ʻOku ʻofa kiate kitautolu ʻoku fuʻu kaukaua. Pea taʻengata, haleluia. ʻAisea 7:22. ʻA e kakai tui. Saame 3, veesi 1. Hoko taui ʻa Sihova, he ʻikai te masiva. ʻEfesō vahe 6, veesi 12. ʻA e fānau mātuʻa mo fua ki he mātuʻa ʻe ka hono totonui. Fakaʻapaʻapa ki he tamai, ʻofa fakalahi ke fekauʻi ki ai ʻa e talaʻofa. Ko e ʻofa, ko hono loloto ia. He tō tuʻunga talatala, he poto ʻi selemuka, ʻikai ʻaupito ke siaʻa, tupu ʻakau ʻo malua. Palōvepi vahe 10, veesi ʻuluaki. Ko e tama poto, ko e fiefiaʻanga ki hono tamai. Ko e tama vale, ko e fakamamahi ki hono faʻē. Amen. Amen. Saame 23, veesi ʻuluaki. Hoku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te masiva. Hoku tauhi.